Villmools Merci, Här President. Här Minister, ech mengen, Dir hutt d'lescht Woch an der Ekonomieskommissioun eis dat Gesetz virgestallt, woumadder d'Autorisation d'établissement wëllt ënnerschaffen. A mir ënnerstëtzen dat ganz kloer, och dass Leit, déi schonn eng Kéier Betrib haten, nach eng Kéier sollen eng zweet Chance kréien, wa se schonn eng Faillite haten. Dat ass eng ganz gutt Mesure, well wann ee vläicht och eng Kéier Pech hat a senger Idee an an der Ëmsetzung dovun an d'Praxis, soll een natierlech nach eng Kéier d'Chance kréien, sech nei ze lancéieren. Dir hutt dunn am Nomëtteg eng Pressekonferenz gemaach, wou Der dann och gesot hutt, dass an deene vun 2024 op 2025 d'Unzuel vun neie Betriber vu 5.700 op 6.800 geklommen ass an dass iwwer 5.100 vun deenen neie Kreatiounen aus dem Commerce kommen a knapp 2.000 am Beräich vum Handwierk. Mir wëssen all, dass Commerce an Handwierk, dat si ganz breet Definitiounen. Kënnt Der eis vläicht méi konkret soen, aus wéi enge geneeë Beräicher déi nei Betriber do entstane sinn, wéi eng Handwierksbetriber dat sinn an och wéi eng Commercebetriber? An dann, bon, mir fannen et eng gutt Nouvelle, dass Leit sech trauen, e Betrib ze grënnen, mee leider den, déi aner Säit vun der Medail ass déi, dass net jiddereen et packt an dass och Faillite kommen an dass do Cessation d'activité och an deem selwechten Zäitraum komm sinn. Dofir wollt ech do nach froen, wéi vill d'Faillite vun 2024 op 2025 variéiert hunn, ganz besonnesch wat d'Handwierk an de Commerce ugeet, wéi vill Cessation d'activitéen et an deenen zwee Jore gouf a wéi Der Iech déi Erklärung, wéi Der Iech déi Entwécklung erkläert, Här Minister. Villmools Merci.